parece como que vamos evacuando. Evacuando. Ya te lo pongo. Que llegue ahí el despacito, para atrás. Ahí lo va haciendo un lagarto. Ya va a apagar el motor, pe. A la que lleva cachucha, ¿no? Cuidado con los cocodrilos. Cuidado con un chacalín que ahí anda. Adentro o afuera. Adentro o afuera. Bueno, ya a ver, parte de la investigación. A la Crazy lo van a andar mejor. Claro, porque una foto cuando digo los dos. Ajá. Está riendo la foto, dígale. ¿Ah? Bueno, la foto. Está riendo la foto. Viviendo ahorita en un momento de meditación. ¿Quieren saber qué anda este hombre? Anda meditando. A regresar, le quitaron el puesto a una persona. A regresar, le quitaron la gorra a otra persona. Y lo que no sabe ya la otra persona que era arenero. Está una. Está por el promedio de la 4 chanchos, ¿no ayuda? Ella es un 4 chanchos. Híjole vos, la regaste, no trajiste los largadistas. Allá anduvimos recogiendo basura. ¿No vas allá? No. Ya, de estar lo mismo, peor. Peor. Todos los días viajan. Ahí es la canoa, bicho. Ahí no. Creo que lo que hemos hecho era dar una rambuela. Pero sale más caro.
Ha de tener un poquito de agua. Puede ser. El otro día un tiburón andaba cortado. El día que vienen unas 2 ballenas robadas. Demasiado Juan y Lama. Ya regresó. No está perdiendo la oportunidad de sacar fotos por el chambreando. Me acordó que andaba cámara. Solo un tipo, vaya, solo un tipo. Regresado, se le olvidó la cámara del camarógrafo. ¿Qué pasó? Ay, ¿cómo fue? ¿Qué color? Porque ahí está pegando ya la pelota. ¿Ah? Está pegando en el suelo. No, es de que te pacho, ¿qué? No puede ser. Quieren nadando. Ese se llama pájaro. Animales que nos ven a nosotros. Ahí vienen los humanos. ¿Ah? Ahí vienen los humanos a destruirnos otra vez. Cuando los ven no tienen miedo. El humano es la peor plaga destructiva. ¿Ah? El humano es la peor plaga destructiva. Nosotros somos la peor plaga. Dicen que una vez aquí se dio vuelta una lancha. Ajá. La vez pasada. Ajá. Y nadie salió vivo. Nadie salió vivo. No. Nadie pudo A sobrevivir. perro que demos vuelta y no nos Yo no podía nadar. No, nadie sobrevivió porque aquí hay un tiburón. Se los tragó a todos. Ya las bichas fueran así. Qué grave. Esto es un megáfono, cuidado, porque no veo lo que van hablando de atrás.